disi angka amangborungku. Na on ma boras pir tu boru nami, boru Naibaho na adong di huta on. Ai ma, tor jalo ma isi, sahat, olo. Pasahat, ahu gabe. Na on ma boras pir, luboi ma i hamu amangboru nami, marga Tamba, paidua ni suhut. Jalo, jalo, paidua ni suhut, jalo. Jalo, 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 si, jalo, ya. Na on ma muse, bahulbahul ma pansalongan, asa pir ma tondimu angka hamuna saluhutna amangboru nami Raja Tamba, julujulu ma nang di hamu angka janggi angka pansamotan. Ima tutu raja nami. Saonari be amangboru, luboi ma di bagasan tingki on, nunga hupasahat hami boras pir, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Mauliate ma hata ni tondi, manulupi Amanta Debata, asa dohonon nami ma songon pandohan ni hata Batak. Pir ma tutu pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami tu joloan on, lujuluju ma di hami pansamotan. Ima tutu. ma di rohanta. Songon i pe angka raja nami, somba nami, pos tu roha nami asa tongtong di bagasanta hami angka hamuna. Molo pe holan dari sampulu pasampulu sada simanjujung, mamasumasu ma dang ni tondimuna tu angka ari na mangihut. Jumpang ma di hami angka bisuk dohot angka turdal na pansamotan nami, asa boi muse na laho tama sombahonon nami di hamu hulahula nami. Alani i dohonon nami ma songon hata Batak: Asa sititi ma sigompa, golang-golang rahut-rahutna. Otik so dia pe na boi husombahon hami, sai balga ma dibahen Amanta Debata di hita saluhutna pasu-pasuna. Sidok boti ma hami, mauliate. Gabe hami amangboru, hami parjolo mangelek tu hamuna, lumobi di hamuna marhahamaranggi, pomparan ni amangboru nami raja i Raja Tamba. Amangboru, molo pe holan boru nami, humeme hami dohot bohol hami dohot hela nami, las ma rohamuna, songon i ma jo songon elek nami. Jadi tarhujolo ma jolo boru nami rap dohot hela nami. Alana jo boru nami dohot hela nami jala humeme hami, baen jo amang gondang na hombar tusi. Dapothon amang, dapothon. Iya. hupangke hami holit manang tois maradophon hamuna. Tung otik pe na boi tarpatupa hami, lumobi na marmeme hela nami rap dohot boru nami. Las ma roha ni pamatangmuna, las ma dohot roha ni tondimuna. Asa songon dok na matua ma dohonon nami, asa huta Kabo ma ipar-ipar ni huta pardamean, asa horas ma hamuna manjalo, hipas ma hami na mangalean. Ima tutu. Dos ma rohanta amangboru, asa sisimuta pangido ate, ala nunga hatanta nangkiningan nang Simatobang sisabean. Nunga las roha nami. Disabe-sabei hamu hami, dimeme hamu hami, ditampori hamu di angka pandohan. Mauliate ma, anggiat ma di angka saluhutna angka pasu-pasumuna i, na gabe manjangkon ma dang dohot tondi nami, asa jumpang di hami tu angka na mangihut, angka siganjang ni umur, lumobi sian angka las ni roha. Alani i angka raja nami, huhut do dimeme hamu, i ma di hami, lumobi ma di hami dohot parumaen nami. Asi ma roha ni Amanta Debata, meme na uli ma, meme na denggan, asa na gabe tubu las ni roha di hita. Asa dohonon nami ma, jumadi sian balo, denggan do dibahen panamian. Horas ma hami na manjalo paime sian angka hulahula nami. Songon i ma hamu na mangalean. Sidok boti ma hami, mauliate. Binahen tu panuhatan, baen damang ma gondang sititi ulos, padum ma tu hasahatan. Dapothon, dapothon. Molo songon on pe, na boi hupatuduhon hami, huadophon hami tu hamu, raja ni hulahula nami. Di hamu ma saina. Baen hamu da ale, asa boi adong di dalan i sini. Asa jumpang di muse di hami. Baen hamu da ale. Lumobi angka tiur pansamotan. Asa na boi muse, na musangap hamu patuduhon nami tu angka na mangihut. Alani i angka raja nami, asa dohonon nami ma songon hata Batak. Asa bagot ma na marhalto tu tonga ni robean. Horas ma raja ni hulahula na manjalo. Songon i ma hami borumu na mangalean. Sidok boti ma hami, mauliate. Tajalan di sude, tajalan. Unang so dibagi piring. Tore tangiangkon do asa dibagi piring. Ulang ma hita pingaranta. Iya. Ayo kan, sia Rotullah. Sia Rupariban ma, sia Pirang nai. Sia Pirang nai, sia Rupariban. Angka amangboru, molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, dang na las dohot dengke na ganjang di hamuna. Asi ma roha ni Amanta Debata, ganjang ma barita gabe di hamuna, ganjang barita horas. Las roha ni pamatangmuna, las ma dohot roha ni tondimuna. Di atas pinggan hot, hot ma panggabean, hot ma parhorasan di hamuna. Asa songon na matua ma dohonon nami, asa tintin ma na tinompa, gorang-gorang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, dengke na hupasahat hami tu hamu angka amangboru nami Raja Tabasalu, hamu boru ni berena. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Iya. Tu luar hamu, Lilo, tu luar. Di na manjalo pasu-pasu parbagasan Komisi Juru Tuhanta, mari kita personel. Huboan hami dison indahan las. Las ma roha ni daging dohot tondimuna. Huboan hami dison dengke na saur dohot dengke na ganjang. Sai saur matua ma hamu padua, sai tu ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamu keluarga na dohot. Tintin na tinompa, golang-golang pangarahutna, molo pe tung songon on na boi hami sian tulangmu si Debata. Sidok boti ma hami, mauliate. Tajalan. Respect hamu angka ina. Tore, tore hamu angka sinaga i. Hami dohot dudukna. Ulu ni dengke tu si Iban Mandiri. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta. Ulu ni dengke. Di na sahat, di na sahat, di na sahat. Boru bere. Di na manjalo pasu-pasu parbagasan hamu sian jolo. Langsung, Pak. Boru bere. Alani dison. Boru hami tulangmu. Boru bere. Boru bere. Boru bere. Dohot dengke sitio, dengke na mokmok. Ise manjalo? Marhite-hite. Di na marhite hamuna. Asa las ma roha ni beremu. Baen ma tu si Las ma roha ni jongjonmu. Pasu-pasu ni Amanta Debata. Asa jumpang roha ni tua. Asa tu balak tu sitio. Tu balak ma tu boru. Angkupmuna ma tong saur matua. Sahat tu jelas. Hupasahat hami i ma tu boru, bere, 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 bere. Baik tu boru, bere, bere, boru. Sahat ma hamu bere. Boru, bere, bere. Gabean jala horas-horas. Jala. Di hamu marga Tamba. Baik tu boru Sabaran. Mulai marga Tamba. Ulu ni dengke, baik tu boru Sabaran. Sabaran. Parloho dengke simudurudur i. Angkup ni ulos sitorop rambu on, mudurudur anak dohot boru di hamu. Hatop hamuna dililit andormu. Sai marlabu i ma inang parsaulian di hamu. Marsiajarajaran ma hamu. Boruku hasian, ingot ma angka poda i. Angkup ni tangiang na marlinang i, haholongi ma boru da helanami on. Tingki sonang manang susa boru hasian, marsianjuanjuan. Sita-sita di au tung asing situtu do tahe. Di khusus di amanta keluarga Pak Tamba na di bagasan tingki on. Marhite di angka undanganmu tu hami donganmuna pengurus Partai Golkar na di kecamatan on, hadir hami nang di bagasan tingki on manggohi di angka donganmu na pataridahon na sisada anak, na sisada boru hita nang di bagasan tingki on. Marhite di angka undanganmu, Pak Tamba, laos sahat do hubaen hami undangannami, i ma tu ketuanta fraksi Partai Golkar, amanta Pak Depi Sitohang di bagasan tingki on. Alani molo tung pe so dison nasida, ba, anggap hamu ma naung dison nasida ala kebetulan, ba, adong rapot na tertentu naeng di Medan. Alani di kehadiran nami pe nang di bagasan tingki on, ba nunga dison amanta Pak Depi Sitohang na taidam-idamhon, na gabe dohot nasida di calon bupati tu taon na ro di bagasan tingki on. Alani pos rohanami sian hami pengurus Partai Golkar di bagasan tingki on, asa tung sada rohanta na laho pamajuhon, na laho pamonanghon kandidatta amanta Depi Sitohang di bagasan tingki on. I ma pangidoannami di bagasan tingki on. Alani tulang dohot dongan ibu di bagasan tingki on pengurus di kecamatan. Ba, molo tung songon dia pe na boi hupasahat hami nang di bagasan tingki on, songon dalannami martangiang tu Tuhanta, anggiat gabe keluarga na bahagia hamu, anggiat na gabe keluarga siihuthon hata ni Tuhanta di hamu na laho tu tingki na mangihut on. Dison hupasahat hami songon ulos nang di bagasan tingki on, ulos na ganjang. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di na mamungka pardongan saripeon hamu di bagasan tingki on. Molo tung pe hulompit hami nang on pasahathon tu hamuna keluarga, secara khusus pengantin di bagasan tingki on, asa songon lompit ni ulos on ma lompit ni tanganmuna mangido di saluhutna di angka dia na pangidoanmuna tu Tuhanta tu tingki na mangihut on. Alani asa dapot ma songon pandohan ni na matua, asa balintang ma pagabe tumundalhon ma sitaroan. Arimuna ma gabe asal ma tongtong hamu di bagasan na marsipaolooloan. Tu bola adong do pandangon ni ambai. Gabe horas, pande nami, pande nami. Di bagasan tingki on, kebetulan naeng pasahathon sipasahaton nami hami tu bona ni hasuhuton di bagasan tingki on. Tangkas do pamerengon nami. Ala kebetulan na kuning bajumu, secara khusus parede. Baen laguna, Lancang Kuning Berlayar Malam. Iya. Atur. Gabe. Buat sana. Mata. Iya, tutup mata. Tolu hali dah, tolu hali. Tutup mata. Dua jari. Iya, silakan. Tutup mata. Satu. Dua. Tolu hali, tolu hali. Buka mata, tolu hali. Gomak, gomak, gomak. Gogak. Iya. Tole ma. Oke. Horas, bungkus ma inang, bungkus. Ai molo gambar na tua-tua i, main i. Halak i main i. Sahat ro di bariba, rohanta gabe sonang, luhut ma do ture. Uli ni sada ni roha, sai sonang, sai sonang, luhut ma do. Ditobus Tuhan, Sian hami punguan ama punguan ina, tongtong do hohot hudokkon hami, tarlumobi ma tu laenami dohot nantulang naposonami tu pengantin. On ma sada tungkotmuna dohot sulumuna di na mangalugahon rumah tanggamuna hamu tu angka ari na mangihut. Hami pe tongtong do martangiang na mangolu tu tongatongamuna, asa anggiat aha pe na sinangkapan ni rohamuna tu ariari marsogot, sai tongtong ma Amanta Debata na mangalehon i tu hamuna. Na di dia hamu maringanan, tong do porhot hudokkon hami, asa unang lupa hamu marhuria manang na di dia pe hamu. Molo adong angka punguan ama punguan ina, tongtong do hupangidohon hami, asa tongtong ma gabe sipardohot hamu disi. Jadi songon i ma di laenami nang besannami. Molo tung songon i pe lae besan, holan ende pujipujian na boi husombahon hami tu ulaonta sadari on, sai anggiat ma mantap gabe pasupasu ma i di tongatongamuna, asa anggiat sisada las ni roha di hita di hurianta i tu ariari na mangihut. Molo tung songon Hupasahat hami ma partingkian on tu arisan PPTSB na adong di Desa Linggaraja Dua. Ro do hami sian punguanta. I ma PPTSB Desa Linggaraja Dua. Pangula ni huria HKBP na huboan hami na sian Tiga Baru. Pamasumasuon ni iberenami dohot borunami. Amanami pangula ni huria. Di bagasan sadari on. Alani, tongtong ma sada tangiangta. Anggiat tu angka tingkitingki na mangihut on, ditangihon Tuhanta tangiangta, asa gabe olo on i ma anak dohot parumaen, na gabe olo pangihutan on, na olo mangihuthon hita tu angka tingkitingki na mangihut on. Gabe rumah tangga na bahagia on, siboan las ni roha di hita, lumobi ma di hamu lae dohot di hamu ito. Molo songon i pe na hupasahat hami, di taringot di angka anggaran dasar na hita na mambahen i, asa las ma roha ni laenami dohot ibotonami di bagasan tingki on. Laos songon i ma nuaeng di bere dohot di borunami. Sidohononnami tu hamu na dua, bereng ma sude keluarga marlas ni roha sadari on mangkalashon pamasumasuonmuna. Alani, hot ma hamu di padanmuna naung jinalomuna di jolo ni Debata marhitehite joro ni Tuhanta. Sian joro ni Tuhanta i ma punguan naposobulung HKBP Tiga Baru. Ala las rohanami, i ma tandana hita na mardongan tu ibotonami si Depi songon i dohot laenami. Jadi songon i do hata niba tu ibotonami. Lak songon on pe parronami ibotonami, las ma rohamuna, las dohot daging dohot tondimuna, ala situasi do na mambaen. Anggo ndang nian torop do hita sian punguan naposobulung HKBP Tiga Baru. Jadi hata sian hami, nunga dijalo ito be pamasumasuon sian Tuhan i, nunga godang be poda sian amanta pendeta nangkaningan, jadi i ma songon sada sulusulu di keluarga baru ni ibotonami, suang songon i dohot laenami. Laenami, Pak Mastri. Selalu kita andalkan Tuhan dalam segala masalah kita. I ma alani marlas ni roha hita. Unang ibereng ito sian balgana, alai bereng ito ma sian ias ni rohanami. Songon i ma jo hata mungkin sian hami. Sekali mungkin hatangkon tong sian Mannen. Alana angka dongannami sian Mannen ndang boi ro di punguan on alana situasi na mambaen. Jadi mungkin sada hata ma hami. Songon i ma hata sian hami ito dohot laenami na dison, suang songon i dohot angka natorasnami, mauliate ma. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. Cinta ndang holan kata, ingkon ma tarbuktina, seia segata di tonga ni mangajana, saling percaya. Tung aha pe na masa. Nuhut do ganup hita, adong kinauranna. Sada ma rohanta, holongta tung na so muba, sapat na ia songon daion. Jujur apa adanya, unang marsandiwara. Setia di na sonang manang susah. Cinta on i tu nasa matua. Molo songon i pe nangkin, na boi hupatua hami di angka tudu-tudu na jagar dohot ina pungkuan dohot pandoiton. Na boi hupatua hami marhite mura aja di nami dohot rombonganna. Pos do rohanami. Molo tung hurang butong pe raja i, pos do rohanami. Martangiang ma raja i, asa sinur na hula hami, gabe na hula hami, asa boi muse tu tingki-tingki na mangihut, na laho gagak pasahaton nami tu hamu. Jala tarlumobi Patupaon nami tu hamuna. Alani angka raja nami, molo songon i ma nangkin na boi hupatupa hami, dohonon nami ma songon hata Batak, asa duma ma otak mallo, na hutungkot di robean. Horas ma raja na mangallang, songon i ma hami borumuna na mangalean. Sidoboti ma, mauliate raja. Ima tutu.